BJP bai dai sinai abo hai no mari engai tongo bising ni kokmani bising tei tongko songlu kurok tei nirok borok poito khayu khaya abo saimanya phia abo no kebai engai tongo honi koktama bising ni ti pramotha gadal sinai BJP bai no phainai lok sabha chongmari ni sakang hanai bising ni koktama tei saiman jakha haste montri sabha bo hai no cabinet minister abo ti pramothani no deputy CM ungsinai hanai bo kokma asuk simia ti pramothani no khorok nei minister ro project sinai barja hanai bising ni kokma tabok ti pramothani saka bo tei bubagani saka bo kabang sengmeng kasanai abo ungkha gada ti pralen le mansinai de asuk simia sengmeng no compromise samani busugura tei sabu sinai tei paithak ni soba amode paithak ni soba tei kabang ma borok patal konna jamatia রেবতী মোহন ত্রিপুরা রামপদ জমাতিয়া সংন বিজেপি খাইব হनै ত্রিপুরা সারক কুলমানি এবা তেংতাইমানি তাবো খেনুক জাকসিনাই ত্রিপুরা মঠা বিজেপি ও হাপমানি উলো বরক বিজেপি খাইমানি সায়া अंगै तंखाय के ত্রিপুরা সানি কাহাম नायमानि ग्रिं के ताबो ত্রিপুরা মঠাले बसक बरनि बागै लुकु दफानि बागै काहाम खाय आबोनो सोंमोन कासिनाय तैबो सोंमोन कासिनाय त्रिपुरा मठा सिक्लानि फान बिजेपि ओ हाबै खरकनि मन्त्रि नाना बागै दे Buma bodolni fan rengsrenai rokni fan tei beba tongkosong tanggei janai thanchani fan ni sengmeng kasinai hainin lok sabha songmario asok hainana bagai tei gwnei montri sabha cabinet minister ro barjamana bagai de thanchani sabha khai sengmeng kasinai tabok dipra sabi singni borok rok BJP khaikan kero dofano hamjaki hanoi social media bote kai jaknai rok tini borok ni thanibo sengmeng kasasinai tabok biang thangkhanrokni tipralen eba gota tipralen hanoi bauleru simi setong sopia bati pramotha BJP baino gadal sinai abono koktma hanoi saiban jakha hakinrokni one sok mung bahai tei tamo comment sok khaiwei ni rok saksakni one sok mani te opinion sari greta tipralen ni bagai tipramotha ni soba BJP bai gadal mani bising tei busuk dofani bagai kaham ungno piaba tabok BJP bai gadal mani ullo busuk manthai manno tipra dofani bagai comments khaiwei saksakni opinion rori tei sai manna bagai krengi tongli